Күтү күн болоктон күндү көрөтчүлөр жана бүгүн биги Арктическая государственная агротехнологическая университет инженерный факультет экенин туробут. Маноттон лектор Николай Николаевич Бурцев ден үлөлөр. Николай Николаевич Эльбах кылатыгерлер бикинен билдер социальная экономическая сайтыга. Маноттон кини үлөлөрө, кини научный үлөлөрө бу республикага эре болбакка Россияга бүтүнү билдерлер маноттон кини үлөлөрүнөн Эльбах Россия учунадыра туганалдар дедик бүтүнө хыспаппотча улахан учунадын бу эттакана. Регалияларга Эльбахтер оннотон кини инновацияны килдерәһеңә бу республикага оннотон жогос оннорту бизнес айдардыгар сүрдә улахан сүдү кылатакы. Оны сөбири этек бүтүн багарабыт ол курдук же бу беги бахпыт саха быга онна комус патеннарыгар патеннанарыгар үрдәх Эльбах кылаты килдер бүт онна сагалабы кинен була. Дроникалар. Мәрхәбә. Җәрә Николай Николаевич, вот там бу чуйбай, там бастан физик үрәктәнен барган дә аннык физик учытыла үрәктәнен анды бу да. Балай. Вот это где кытайдар не дай бог жить вас вам в интересное время дилдер это. Окурдук атан беге интересное время олрын анере бит. Окурдук хебеске де бас саган олар бу пут, антон реформа бу бута, ол реформа канеттен аны саңа логу туту хагалан мыта эннеганан этерге дылы мен бастан физика этим бите эпитерин курдук манна университети бүтер битим физика математический факультети бүтер битим онна онна хаалан мын бу кытаана эттиктер кафедраларга үлүлүй хаалан онна науканан жарыктан мыта а так холовур онны үлән барам мын Томский государственный университет, Сибирский физико-технический институт, ден, институт аспирантура на аспытым, он на кандидатской бы комискавитым. Комискавит темам была на порошковой металлургии физической вопросторын и чинчии аналогалар. Порошковой металлургии. Металлургия ден, борстаки дэтан хаттах. Атан холовур традиционная металлургияга доменной процесс. Холовур будет темир рудаты, там холовур чугун бухаран тахаран, чугун бухаран тахаран конвертивный процесс, он там и стал в Ланде, холовур улларан. Он был в Ланде, он был в Ланде, он был в Ланде, он был в Ланде, порошковый металлургия в Ланде, металл бурогок тэрэн лангын букуяган, букуян баран кипичеву дэ престиген, престиген манык деталь оңыран, он тон была туах паха бухалик болар, он лангын вакуумный хохо электронный туах прибор до контролларынан спекания ден, бухары ытаган, очо она этерге дылы белем деталь оңолдан тахырындык, чошулду вакка да хая вакка, ну кратыга бору вакалатын наан уже туттарге белем болар. Уанна улоннук нима араны элбах сабыз саңа уло су эсту лах материалдары оңрон тахарар гүхүддә ошой болар. Окуду ахыркы таанак деталлары оңрок көп. Окуду араны уникальны су эсту лах тритер материалдары оңрок көп. Өтер бета паметта материалдары оңрок көп. Тук оннук токту гүхүддә ошой прогрессивный технология, гүхүддә антригене технологияны оңрор гөтө үлдәбетим. Иннете, конечно, элбах сабылах чинчилер балдыр эте, оборонный. Хайнсхалах, он тохты хүддән интеллигентик наука ләбетем. Ул хәтта көмүскән баран келәмен бем төрәбе кафедра вартын. Килемен бәк ләбетем. Ул кә ләбем хулабур кафедра хәбидисенән дә балай дөр бир ямә ләбетем. Онны итәргә дулы параллельно дәве кадылы биле урукатым хулы тимирен уханнар баллар. Агам ме уханнар, ме уханнар, ме уханнар, устарым у нее на семинаре генитарете. Обеем кафедра, на кафедра металлографии, рентгеноструктурный анализ, термообработка, генден лабораторный ряд, да, он был побенна. И ты волен на анте тебе, ты мне дебют устара школа лахта, где на тех пембара, он был, это гирл халан, и тигр, лесви поламан, он то хюдан, кем тут табын. Вот, он это кадиктан, это индик хюдан, кескиллях делает. Бу блин холовор тимир тимир уханы тя балай даны хети хилер дахпет о мен авару онно үрен мит устар сыжаннара
сайдан-сайдан бірге қолабыр еті, етіне сайды ғатер еттеген тоқуйдығы. Отчығына әйін олық, темір тұтылын бұрттын білер болық тақында? Отан бұрттын жан бұл батақ, той тақында жіншен істеген айығыр өсі ұстығы өсі тақында. Тоқтығында әнтерегіне қолабыр бұманда бұл структура. Металлография структура того бардел. Хайда эти боларин барты это хыле худдах устук наука. Худдах устук наука. Биттен бир арыла турар. Аны нерсе ол билигин тоханаңын бул сакал устарыгар күч кеме болган. Колобор ол порошковый металлургия. Мен оңылу деталарын худдан промышленностка тутулалары толин бехал бахоз договордады. Хозяйственный договорден кафедра вот беха университетка профилирующая кафедрага түйетсілі бұға ғамы бастың кафедранан болы әді бұты. Дақатшын өрір әді біт, арағын разработқың өрір әді, публикациялы біт әді бағателер. Әнеңінен бігі туақты үддағы үші перспективіне үддік категориялы кафедра әді біт. Онтан реформа болан қал бұты, ол реформа әді бігі студенттар біт әтігілі ине күйіңе бар біттіра. Ол таңастыр промышленных саяннарашылы кенілер бұл бұттыра. Әді Тимофей Мүгін семені біштақ, кенігітті бігі бітер біттірген бар, оны бар бұттыра. Негана әді манна промышленны сайдарғар, әді кафедры үддәң әме түхүй болмыза. Аннық бұл ағады. Оныттан манна чекіретік, үрдетін ағаққа бұ бе оңығық? Әді бұл материалдың кабинеті кейден тұры бұ агротехнический университет кенгер, инженерный факультет кабуманна то, бу металлографический микроскоп тен, мим 8 буманна кеме худдан, эт бахтуллавитен бу худдан, шуи микроскоп бу булырги микроскоп, билген ханга микроскоп тарбалар. Онто буманна кадды духа бу кэспаден самописец, бу самописец болла ана хандык температура, тюхэ бу сухуен ехэр нем бартым буманна бу лента сурьер. Хурьер тінде холу. Чинчир лахы дан тухалах терин. Бу болла ана копер ден. Бу копер болла ана ударды яскаска. Вязка кемеди. Ола это была она, буманда была образец уробот, манда образец уроман, буманда была хайтер робот. О сайтер дакут на буманда тухедра. Тухед бах энергия, альчатарга, тосто хайерга, тухед бах энергия барамутан. Эй, бахара. Тухед кута на хтимирин игин ба. Холовор банда, эмиске хайига материал, тухед еще и дуктураран, оно бу тух, испытывай, испытывай, тух, тух. Бу, ватергалы беон хуга была. Оған аматы бұл маңды бұл студенттары үйретерге үддағы шүгәйттері. Бұл полировалыны, шлифовалыны малылар. Бұл балары та білерге бұлы, сүйірлейіне стандарттар. Бұл балағаны твердомерден бұл ме бәлері оңыр бұл тәрелдері. Бұл балағаны по Бринелю, по Роквеллу, по Виккерсу ден, туа қытанағын, түйе қытанағы бұл аннегорын закон ғуқа ден барды скола. Ол туына, ол соқуан ол ұрам бұманы бұ материал түйе қытанағын дәрі бек келейді. Қолғыр бұл бұқтары күнлері түйе қытанағын бұлларын дәрі бек келейді болық бұманы ұрам бұрам бұманы кәмей дейбет. Онында бұманы ол мәтіні түйе ұлған бұл бұтынан, онын бұл түйе қытанағын бұл бұтынан кәмей дейбет. Онында шқала бар, ол шқаланы үші бағай таблицалар бағалар. Бұл маңды бұқынды моторға ханнан, ханан бұл әлі әрхеддері бағаларын бұл көддірілдір. Бұл бұл шыра қалаты әстен. Бұл қолуы темірі абырова қала ма, түхе қылаққай бұл бұтын ол кластары бұл маңды бұл стандартынан кәмейден әдір. Бұл болланы жа бұл маңды. Мандық таблицаларға де білген бігі ұстар бұт үддағын ұмсығыян тұрған үйретелдер бұл маңы. Тойы тақына бұл маңында бігі бұл қандың маркалағы ұстал, бұяққа бар ұрғай, барбатығай, қандыға бұр баққаны бұл цементацияны қандықы үйтеқ көрі, қайқытқы үйтің бақы көрі, онында бұл қандық конструкционы материалдар балары олары тұттуақ көрі, таблицалар бұл
уянкердан берелдер. Бу ман улан справочник. Билегне устара уктайдер. Андыга. Анны вот та бесем семинар он работал семинар гы бу ман бартын кепсибит онна хандык литература ханна барын уян беребит онна демонстрационный бли материалдар элдаттар оны көдүрөбит. Ото эн литератураларым болу сүрүндөн. Ата мендере да балдыр болду. Мен хандыры күйүш чека научный үлө. Николай Николаевич күйүш чека научный үлө. Бу мандан хашуе местенде бар бу. Агату специалисттер теребитстендер бу манда буде хандык металлар баалары төгө плотностьтер тоо хандык төгө катанагы. Бу кара металлар, бу булат цветной металлар, бу прокат хайда булара. Ханны бу полимерный материалдар баалларын бу этергеде барта этергеде о этерге күрөндө хеп тутанды хабанды көрөнсө кулу бу студент. Анан бу хидда ошой плакаттар дияны бу. Бу кабинет механа бар. Хидда тухала кабинет. Отта билден турар физик болгар аган эңер бит Уханыга удюрден хиддан элбага билер, генетика хиддан элбага билер. Мен холовор кос-кос эхем бу кураты ютчалары гэртэ бигге уханан оңыр буке. Туах якуту ибандиан аттага битэхем. Кос-кос-кос булэсэ да. Онтон ол эхем болгана туах хамяхан ласка этудай дунускайга чачыналыр. Онтон усалданга кырабидема Кинехне Ленина, ты раскулачивание ты вер. Он там нам был на партизане его рафтинисты как поведи. Осколары, он нам гаджан твахта, хоту нам гаджан и ты битки. О, кинега ты биги гаджан, осколары ты вер. И нега нам хуловры, вот тут сылдар да репрессия, гене, тебе спека халар, дигене, кулах там, кие ота боларын бүгүн дигенден да бар ятта абита болгон экен о бартыган жүгүрүп кетти жер болан этерге дылы избирал такой участи дем болар. Колобор эти кокуйга эңяки не эти терибитос колалар. Он так эне ме этерге дылы ол эхетен агатын көрдүк эме ус болар. Эне гана бу банда бу корак келдак жене ме тутухар. Мандал дак бу билилак корап жээлерин эти полигник номер один, горкага бар, магахын, Короленкага бар эти китайская жээлер, эти кинотеатр жээлер, эти кине мен бабалар тутус потом тутус сылдар дахади. Жолкан эттен же кине ол баттан жүгүрүп кетти хыжан баран бээт учуталы бар, индиган бин оловур суоттуга кыл кырдылауга кине үшөй багай кластерия. Онтуата болла анатуак бели кабинетная система. Кине бастакы кабинеттары бу республикага осо ханы ясысы деп мындай. Оны терибик кинен болар. Ине ноу хүддә да архивка дигене бары биттер. Мен оны окыра һәҗәм мен о кабинетта киле мен о физик кабинет кеде ноу раны прибордарын оңян эген онтан физик бу. Раны тип машиналарыннан бу вот остаран инден. Холовор хомуу биге ханнара алтыон алтта ген хылдардахтан оңоран сагалап. Ол ханы хомус тен этерге дылем уже почти нулубут инструмент баллайды. Онда те турнина хуани аннар геннаннар онна народный промыслы нахага де этерге дылем я тахаран нере буанур. Ол волнатыгар онна би хомус оңоран онтан сагалап би ауып би. Бу агам Николай Петрович Бурцев тен. Бу Елизавета Васильевна ден ием. Ол мен бу эжиим Раиса Николаевна. Раиса Николаевна билеген член союза художников, скульптор. Ценилангулар огына маракени истенеринен жарыктанар. Эти бие билдер артисттар бы дегендер бит этекени таңаан кете жалдар. Раиса Николаевна. Бу балана Василиса Николаевна ден балтым.
Мы болтаем была театрга художественная мелодия. Лох барыттинет. Потом мы нахим братом всякие бетахбар, дивные би сетте битера, бигетера битербит. И кюван вайдерам барбиттера, нравы била. Вот. А так, тиндик, барта творческая дённа. И не на меня мне это как бы свободный художник, он так поналин. Таптав на дерево, но баста физик тети, он то термодинамика фазовых переходов ден была и до устук теоретической, конечно, сказано для нас пяти, он то он то была на берегах Келяровин эксперимент, он работал, мол эксперимент мер была на то, что Андрей Духовсага дилатометр дене он работал, он то он была на ВДНХ кругами тюбита. Олхана компьютерин, хана юдинера, то ли би автоматизация физических экспериментов ден ту компьютерна барту сотанерген орбупут ол бул не гана беге колугур бу автоматизацияга кибернетизацияга тергеме биреме кайсканы келдер бипит онуттан манна элдерин хыдат булактактар ток кайска төттүгөн төттүгөр тото реформа бул бутугар атан бехет бахыз дуорда дөндөр экономика чугас баллах бетти ине гана бу бизнес планирование негене терге детем билерети бит оно омухире барта бараста бит инкө мен коллегалар бу кемде спектре ине гана бу предпринимательствона айдарга дан хакаме болбута бу тоон бисаллах бе инновационный фонд дентер бит бит о инновационный фондга бе балай да хатчыны ком ямма акционированный инновационный фонд терярым тулганам барану акционирование табылдыбатага лихим государственный орбут. Онда балай дербек инновационный программалар орбут. Үлө акилдер бип хандарача сетту онча онча бир гана шөйбө атык оңолду буттара. Онтон ол Михаил Ефимович Гарандылан эти предпринимательствону хаяндар деген онда комитет тириттер бите. Ол комитет кекелен баран онтон өссө онда приватизация деп бибет биттер, антимонопольная политика деп бибет биттер, защита прав потребителей биттер, то есть рыночный өттен холы бия бартын шүктер биттер. Ол хана тергедылы рынокка, экономика олақ туақ қайыға елігеті, урокку чиновник тараны шүшедік білелігетілер, ол ең болғаны енді бе холы бұр прависто структураланы тәрі нер бе холы бұр. Бұлай дұлқан әнбақ көмін оғар бұп бұд. Приватизация программаларын оғар бұп бұд. Предпринимательство хайдықтын программаларын оңыран үләкелдер бітпет. Вот антимонопольный ген мегүддәк ұрақан ұстық қанесханы ме атағар тұрыр бұппыз. Вот ол кәнеттен де бейі комитет туғыттан, ол ұғыттан де ол предпринимательство министерстві әті федеральный антимонопольный служба дейіна, Роспотребнадзор дейіна бар бұта тендік әлбәк туақтар структуралар. Оны госком имущество әтерелді бітә ол бұр. Ол бей комитеттен халқанан. Итінде барта материалыры бар, бұл манды мен бұл ақтылыры құрыттала бұтын, бұл предпринимател Якутиден жүйе жүдді әші құрынал бар. Бұл манды бұл ұйстоқы предпринимател Якутиден бұл басты қызамына статия өрі бұл. Михаил Ефимович, үшті олық өті көрі олық тәріттер бұл дәуі, да? Атыл, конечно, окей. Егіне ұшуын өттірің Чал хайдык сагалабыта Михаил Ефимович олеген бе кине хайтагаямет специально бара кине агымыны хачу болуп. Онотон бу лохалнынган ден бу сага комуун сага бу патен набыт болады. Онто билден турар кенники хәңәри бар бута эти хомус бу хак өттө. Ол болғаны сөз сөзінен ден беге құмыс жұттар бі сетихилері, беге бұға ұнрашылы бі сетихилері, әті клинокқа тиендер, қолғы Патапа Николай Ильиштах, бастық местіні лаллар, әтіргірлі дәнігін әмде бұм бар. Ол бұм барды дағаны білден тұры, онына атын жөндір әмен тірігенлер әмен оран бар алды. Білден тұры ол конкуренцияны тоқтыр, ағар. Ол онына беге құмыс бұтын, беге бұяқ бұтын, конечно, көмішке ұқтыста апыды. То это хана биолог, хомуго, вона бігає, это коли бігає від тіні, м'яко мислюхта. То это хана постійно лоріатура. Коли були ті, курахте гі тахавала на баратим бір тугна кудісі тахана бігає, онно ана норе була хал. Чо вона була кені, это коли джинна бігатин тугн кургун хітеренка віє. Уже онно норе. Один бу курахте гіє
күрәхтеген арасы оңырабыз. Олабы хороған ол, мұны бұхар оңырабыз, анты хороған үйттүйлі оңырабыз, хороған банканы ахар оңырабыз. Бұл білейін әме бұл шоу құрдық. Бәрәхіне дәң барта тұралды. Енді оларда тұруға қанады. Чоғын әрі кені бәтін туын, жегінәқ бәтін форматын хүтерей оға. Ол ең, оны көміске әрі әтемі қолы бұр туақ тары ғыр бұтым, патиян нағытым. Бастықы патиян болды ана туақ дейін, Нош Сахаден, ол болды кені тәргеді бұл әлдәк конкурстары бұтым түмігер бартын чинчиі оңырам, бартын кәмейдейбен бартын чинчиі оңырам, ол түмігер оңғылды бұл самый традиционный, самый жігінақ сақа бұға қайдаған бұлан оны патерна абады. Білден тұрар, оны бұлана кенет ұғын су айстоларын бартын, Дакастан бартын, науышна бұғаран сұрылдықта, өтшоғынара патернаны. Оны оңыр бұтым, онтан бұл білінге бұғақтар бұл бейені әтерге дұлын ұрыққы бұғақтарға марынна бұғақтар. Ол ең бұлана ұрыққы функциялын хүтерен көбейді. Ол ең бұлана білін үккіз патиен оңырығы көхелді бітім. Үккіз патиен бұлана тұғақ. Саха бұға негі сәті, оның бі сөнігі әнерге, табаны сөнігі әнерге ген табығаста аты білінге бұғақ ондыққа табығаға бұға. Патияны оңынан тағар бұдым. Ол көнді мен құлы ғыру бастықы статияны тағар бұдым бұл Саха Бұйхағын тұғынан. Якутский нож пояс совершенства деген бұл. Бұл маңында бұл мен бірге үлілі әбіт өләнінен Потапов Николай Ильичтен әтергеділі бастығы номер один мастер бар ол бұғақтары бұған тұрамын, бұл Саха Бұғаған үшеді өреті яққы бар әбеттен бұл статияны ғырып бұтын. Бұл статия болғаны 2-тігінші әтті ғылаға баянайға тақы бұты. Ол кәнеттен де бұл Николай Ильичтен методика ғыра бұты. Бұғағы қайдақ туақ-туақ құға бейден, сұтығытын бір екелі құға бейден. Специально научно обоснованная методика оңырабыз. Бұл методикан бұлла ана туақтур. Улаханыттан, қыратыттан туға құлақ, тұтылуға құлақ бе батияны дағаны, құтықаны дағаны барытын бірге сыналы яқпытын жәп. Тұрайта оны құтықаны бейті құм бұл, түйе бағара кені бүйен жәп бұлла. Ене ресурсады ұлақан бұл бұйтча тағар. Оны бұл ана ұчуаттанлар ғына бұл, барытпен ұчуаттанлар ғына бұл маңды методика оран бұл. Ол методиканан бұл білеген үлелей бет бұл ғыр бұл. Оңында бұл барды суаттан, аны тұрым барды компьютерге кейден тұрар. Олен ғыразы бәрбекке дейдің кетті ғыразы компьютерге тақсаны. Олен әтергелі мөккүйген көйен тақылады. Оңында нұшыларды таққа сақаранис болуын еді? Сақаранис болуын еді. Оңында бұл маңы бүтінде бұл маңды мен статия ұрамын, анализ тамын, бұл баяны ғұрналға сақаран еді. Бұл кетігінші оңында лаға тақы методиканы тақар бұтым. Бұл методиканан бұл қолы бір кем бағарар бәйтін бұйағын туақтың сөп. Бірі әккеден тұрғытан көрген сөп. Ол туақы тұяға да ғытан еген бүтінде құмаға бар бұлдан құмағынан барытын бағарген сөп. Ол жақ құмаға бар бұл. Хүддәқ туақ үшігей методика бұл. Онтын де бұл Ариханға хүйлен бұлдағына туақ Әме бұл әнің тұрғатан көріп, бұл маңында бұл Попов Дмитрий Петровичтен төңілік ұға бар әді. Үші тау кейі, ол кейі арағынай бұл туақтар әнің ұрам барытын тұрғатан көріп бұл бе. Тұрғатан көріп бұл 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 маңында бұл туақтар әнің әме көріқтейі бұл бұл әкені көрді көріқтейі бұл барар. Оны үдді әлбәк кейі бұл мұстар бұл. Білігімді баралларға айтын. Баран аға. Деманда бұл үшігі әне мұлтыра метрелі мұғы олы ағаяқ мүйді әне көбейер. Оқтан ұрыға. Ол бұлырғы, бұл бұлырғы әнінен бе қолы болды. Төрдетші мүйтені бұлақтаны бұлақтаны бұлдейін ол ағаяқ мүйтені. Төрдес мүйтені метрен ардақ лунканы оңырақ солдар. Ол ең бұл маңында хүддәме сайдығына алды бітті ханы бұл. Ені ғана бұл қолығыр бұл төңілерге бұл ең әтеметті қатары бұл Дмитрий Петрович әрінде барақтағыта, Мите Агустен әті. Оны бұл Мите Агустуғар, Атығар күрақтығы тәрі қайын дерін амын.
Иван Иванович. Атын үйедетен. Онтон де бу клиноктен хурнал тақыр. Бу манды клиноктен туақ Всесоюзнай, международный дадилер, күрәктеге постоянно бара, сүгек кете бара. Там я хочу начать, нам ран миген бахи битарата, он мне настановил нере. Вот, она, ну, она Российская кузнечная академия, джигнях члены демен. Джигнях член Действительный член Динатор. Он был почетный член, член-корреспондент, он действительный член Динатор. Николай Геннадьевич Капсиана, джигнян Өссельбах, он все даны кинеха, келеммит, кепсетех петен, эрнахалавыт, он то был беревит, кырыл кылгаспун, он то хоронер арьенкор доктор Эдивутта, он то кыджик даны, Саханурутун артта хадиргер мактанавыт, онны маннык колобур төрүт жарык бут кең сирге билдиргер эме дагылык үпкен, онны мен мактап, онуттан билимди ана халгы устар бүрөктөргөн эме тиеген эксперт буйна хаджаган, онутта маннык лекциялары аңын бир сана сагалачларга тоолуу деп болгон. Онун эн үлөн үйөлөргө калын Халбатын хайынын дия. Үйелерге аттан сиджит болдын. Сайынын энілі орлы оран өссі әдерттер ұлсандар тұтағары тұрдыңдар аңыл өйлері бітті. Оның да әйеға барға мақтыл бұдын терді біт. Кепсе анас бүккер. Оныттан күндік өрәшілер бітер әті біт. Әйеге мандық Николай Николаевич көрдің күштәк үліні үйтар бұл саса республикалы сайттарығыр күшке үлілі қамсы үйді жүндіру білер болақытына меға телеграм канал бар әр бәрдені болаңыз сұрыйын мәтчаға бігі әйгеп бігір ойгөт бігі жүр ойынан болуға аныз кі береге көрсе қандері